Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja januari 30 tarík diya cúkkurbar, Mog bagi fati Sindengor fukkura magoliyóre, eilla eilla duwá maiyafuaré dase góror bútore gorí rape gorí zargói diya. Onora duniyar musolman ókkole zedún media ókkol asé, beggún asé, onora yián insaf banore, añára sai insaf gorí dibo buli acá gorí diya. Toi aijja Sindengor fukkura diya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó, Aikkabor IDP kemot asó, ar Mrou Mamra Mebung IDP kemot asó, Zirú Lainot asó, Bangladecor rifuji kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnore monot gorí, dua gorí, salam gorí, ar The Voice of Rohingya TV r torfóttu aññí onorár bái Nurul Amine aijja 2020 Februarir 1 tarík kessú hóbor loi ailám. Ruáingga baf báiyain ókkol, duniyait mazé asó de Ruáingga baf báiyain beggún, onora Busidongor, Sindongor mazé goto hailla ziyán niki Arkan Armiye añárar maa boinore góror mazé góli góli zulúm goijjé, añárar bái bondúr ókkol zulúm goijjé, gór lút goijjé. Foóila Bormar armiyaré mariyaré 800 zon cóhid goijjé, yá Arkan armiye mariyaré añárar maincóre cóhid gorér, zulúm gorér. Tuáñrattú hóbor asé né báiyain ókkol? Hóbor asé né? ICJ mazé ítara añáráre amoto zulúm nogoríbo buli Arkanor zobinor uore Arkan armi ók, Bormar armi ók, Rekáin Akresama ók, Bormar Akresama ók, honó uggúa tonzimottú añára Ruáingga e maincóre sóla gasí dinoré, yá dile duk fabán, yá demake duk fabán, yá bóriye duk fabán, yá zulúm, yá, eé? Iín nogoríbo buli, janisor nogoríbo buli, añáráre sok tuli nosaibó buli, ar añára zulúm nogoríbo buli sain diyaré aiccé de noó né? Eé? Sain diya aiyé baade foóila 800 zon manúic Bormar militari cóhid gorí félaiyé. Busidong. Hondó mazé baade goto hailla duwá maiyafua cóhid gorí félaiyé de báiyain ókkol. Tuáñra abar cúno né bái boinor? Zaiba hoçé yá? Hár entezar goródde tuáñra? Hone goríbo de? Añárar mamela Allaye goríbo de, ar añára goijjum de. Bas, duniyaye goríbo de hailla, mori zargói de aijja añára. Beci ferecanor hóbor loi aijja ailám. Ze añárar maa boinor Sindongor mazé Arkan armiye zulúm gorédde abas fúni foran dórforar, tuáñrar forane noó hane né báiyain ókkol, ó Ruáingga baf báiyain ókkol, decór bútore baáre asó de. Aijjó tablet besó, maiyafuain dalali goró, Malaysia zo, Saudi Arab zo, Pakistan zo, foicá hóssa gorí, Japan, Australia, Europe, America zo. Nizor fet bóribolla, nizor zeb bóribolla, fuaindóre dhaktor, injiniyar banaibálla, lidar óibolla, mani, ektivist óibolla zo. Óre mari féler beggún. Zo. Hé? Ze manúicgín añára koumolla, wotonolla, dinolla, koumor azazi, wotonor azazi, dinor azazi lla añára cóhid óiyum. Añárar foti tuáñra aiyó, añára bol do. Eén hoór. Íinoré honikka dei no fare. Ze manúic niki bidecór mazé gari zuraiyé, gór zuraiyé, beci beci gari, beci beci gór, beci beci beçi, beci beci fuain zoraiyé, fuaindóre dhaktor, mastor, injiniyar banaiyé, decór nam noóile guccá ói zagói, decót zaibolla honó ekkán no bábe. Sára bidecót keéngorí táikkum añára? E Ruáinggar namor ar Arkanor namor ore. Ítara añárálla fain no goríbo, juddó jahad no goríbo, ítara añárálla cóhid no óibo báiyain ókkol. Zibá añárálla cóhid óibo, íba añárattú laibo. Yá buzón né, añárálla hanibó honnúa, añárálla cóhid óibo honnúa, añárálla moribó honnúa, yá buzón né báiyain ókkol. Báfo goi, báfo goi. Uite gorí no dibo, utar acá no táikko. Séref Allar acá táko, nizor acá nize goró. Bas, yían. Allar hókum, huzuror tori torika mozin, Kurane ki hoór? Nizor wotonor attack óiye, nizor zominor attack óiye, nizor maa boinor attack óiye, nizor raitor attack óiye. Hé, toóu ken añára gúm zai tákir? Toóu ken aijjó añára gana gair? Toóu ken añára aijjó kabbiya su gorír? Toóu ken aijjó añára asé de, hé? One tuka four, four tuka three gorír. Toóu ken añárar maiyafuain zoóle zoóle dóra forer, Malaysia zadde eçé, toóu ken tablet besa kina? Bormar mazé asé de cótkora 90 zone tablet bese de, wallai, aijjó foijjonto yar. Refugee camp ot dehá za biya gorédde, ar laf gorédde, ar maramari gorédde bas. Last mazé no faille utar nam dóre, utar nam dórile utar tok gorí dóre de. Bormar mazé maramari óile, ói de Asar manúic óile military tok gorí dóri fele. Bangladecot honó ekkán óile Asar nam dórile mottor mani ham ói zagói itar, etolla utare fua norom. Murar bútottu honó uggúa manúic goróttu refugee camp ot aiyóre honó ekkán goillé ite Asar no, itare maro. Asar ek lombor taweng óilde, Asar ek lombor duty óilde, Mogor military adde, Arkan Army adde, zin añára zulum gorér. Inor muntu cóitan adde, itarare maron adde, itarare attack goron, itarare defense goron. Yián óilde Asar addika taweng. Ar kessú taweng nái Asar. Aijja hóbor fúno gom gorí, are bái ókkol. Ehón Bormar asúrar prore zukan situ zote hoódde. Añára ICJ gapre sumbre ca sairgán corot. 4 mace mace añárattú asíron kenza tula foribo bular ICJ mazé. Yián añára no mani. United Nations Special Reporter in Hillary añára no mani, no mani. Ibar reporter yó no mani, ibar asíron kenzar yó no mani. Fúno ki hoór Bormar zote aijja. Fact finding mission, United Nations fact finding mission asíron kenza de dosiya in añára no mani. Ar 4 mace cómare añárattú zai mone hoó asíron kenza tuillum añára no mani, ICJ insaf no mani. Keén goríba añára goró. ICJ insaf mani no mani, tuáñra Ruáingga ókkole hoi faribá, foóila cúru mari diyé 10 zon cóhid, Buzitongor Hondangor mazé. Goto aile dui zon Arkan Army zulum goríyaré hodún goilló, adde fara fara goríyaré 1000 tiya lodde maredde Arkan Army. Ya Arkan Armyttú basiba né, Bormar Armyttú basiba? Arkan Army mazé yó duwá asé, uggúa Borma Arkan Army, ar uggúa Arkan Arkan Army. Bormar Army mazé yó duwá asé, Borma Arkan Army, Borma Borma Army. Añárattú honnúa asé? Añárattú beggún magoinna, maroinna de zon nái, cóhid oinna zon nái. Beggún seragi, tabbe de zon nái. Beggún interview loinna de interview doinna, harkat goinna zon nái. Ziba sóiyi hotá hoó, ibare galagali goré. Hotá to hoi no zane. Ki hoó, hoó zani no fúni. Ene ekka, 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 ure mari feler, añárar maa boinore zulum gorí feler. Ar ere gunzar ói. Ze manúic gua añárar hotá no mane, iba añárar party goli no fariba, ARU goli no fariba. Ze manúic gua ground loi taalluk asé, iba iba goli no fariba. Uba goli no fariba, uba goli no fariba. No mari, jihad no gorí, juddo jihad no gorí, revolution no gorí, decót zai fariba niki? Decór azadi, koumor azadi, dinor azadi faiba niki? Tuáñrattú de decór azadi, koumor azadi, dinor azadi no lager. Tuáñrattú Malaysia zabar diyan lager de, Pakistan zabar diyan lager de, Saudi Arab zabar diyan lager de. Europe, America, Australia, Canada, mazé zaiyaré, eriya nationality loiyaré, activist boniba diyan, Facebook photo diba, boniba diyan lager de. Arkan adde, Borma adde, e Ruáinggare besi besi bidecor mazé táiba de, yián lager de. Tuáñrattú jihad no lager, tuáñrattú jihad no lager báiyain ókkol. Ya Bortaniya hoódde añí Borma loi taalluk raikkúm. Japane hoódde añí Borma loi taalluk raikkúm. Aiyér de macor mazé Japanottú uggúa delegation aiyér, Bortaniyattú uggúa delegation aiyér, Borma loiyaré, Borma military loi, Borma hókumot loi miliyaré tejara goríbolla. Aung San Suu Kyi re yó Amerikar president e milibálla buli ar dolaibálla buli arzu gorí roiyé. Bormaye zeto fusár goijjé, ICJ mazé añára ziti nái no ziti. Bormar hókumot adde military miliyaré hoódde añára ICJ no mani. Ya hoódde Bormar asura Aung San Suu Kyi, asura prore tukai sizu zote hoódde. Añára ICJ o no mani, añára UN o no mani, añára FMM o no mani, añára English o no mani, añára sero mannun de, Philip bani buri uggúa de, Japanor bujjó uggúa iyere, itara mani Sunzere commission banai dibo, 2017 mazé, Mongdu Busudo Rajde ma Ruáinggare majjide yián, itara uggúa asiron kenza nelaiye, íbare mane de bóle. Samma de íbare mane de, Min Aung Hlaing íbare mane de. Aung San Suu Kyi íbare mane de. Íba bóle fothíkofi goríyore duniyar mazé zedún dec asé éçe dibo, ar Bormar mazé zedún safar asé éçe dibo. Íba manibo de bóle. Min Aung Hlaing ar Aung San Suu Kyi añáráre maijjé, Min Aung Hlaing ar Aung San Suu Kyi añáráre genocide goijjé, Min Aung Hlaing ar Aung San Suu Kyi añáráre cek goríbolla commission banaiyé, Min Aung Hlaing ar Aung San Suu Kyi añáráre insaf goríbo, Min Aung Hlaing ar Aung San Suu Kyi military bon gorí dui din mari dibo, Min Aung Hlaing ar Aung San Suu Kyi añáráre zai mone goríbo, añára sai tákon, bas. Báfo, báiyain ókkol, báfo, báfo, báfo. Yá aró goríbe, yá 4 macor bútore háta diyan boro boro goijjé. 4 macor bútore 400-or háta goríbo, añára háta ín tuli diyum así zimade, Bormaye hoódin añára no gorí. Bormar armi óde Arkan armi goijjé de, yián goró goi. Arkan armi óde añára no gorí, Bormar armi goró goi. Foila dini zone mili maijjé, yá ite mari utare der, ite mari utare der. Foila añára sellum bonni. Yá bol boni giyé de. Foila Bormale Mogle añáráre sellum kolaiyé, yá bol kolar de. Foila sellum bonni, yá bol bonni. Báfo goi, báiyain ókkol, báfo goi. Báfo goi. Dec honna, dec hare hoó, koum hare hoó, woton hare hoó, báfo goi. Gulami hare hoó, magamagi hare hoó, zeb hare hoó, fet hare hoó, báfo goi. Honikka tuáñra, honikka kessú no óibo. Zibá hók hotá hoó, íbare tuáñra asé de. Há? Íba tuáñra ducmon. Zibá no maiggó, harkot goró, mehénnot goró, hún felo, gam felo. Nizor wotonolla, koumolla, dinolla, en hobo de íba tuáñra ducmon. Buijjó né? Magi dec no fa, mari dec fa de. Buijjó né? Magi dec no fa, mori dec fa de. Buijjó né? Sana tuli dec no fa, cóhid óiyore dec fa de. Báfo goi ki gorér ehón. Buijjó né báiyain ókkol, ehón Bormaye honikkare no manibo buli hoór. Zibá Bormar mazé Min Aung Hlaing loi Aung San Suu Kyi loi zibá niki Arkanor uttor dheikka Sungzere commission uggwá banaiyé, Philip Banner buriyar de, Japanor buijjó gole íbare manibo de buli. Íbar buli dosiya beggún, duniyar raza ókkol beggúnore dibo, duniyar dec beggúnore. Ar hono kissúre no manibo ehón. Iín beggún saádde, añára mare né no mare saádde. Yá añára zodi uggwá guli uçáile hoóde, yá hoóde beci mari félaiye manúic hoóde, eén goijjé, eén goijjé hoóde, ar moto cúru. Añára no maribo ar. Añára sai táibo de bos. Dua goró goi báiyain ókkol Allattú. Ar mehénnot goríbolla kucíc goró. Nizor koumor azadi, wotonor azadi, dinor azadilla. Cinar mazé, Cinar mazé Uiguru koum, Uiguru musolman ókkolore zendilla toziya diyé, Cinaye, Uiguru musolman, sócca musolman, imandar musolman. Iín sógor bani félaiye, iínore zulum goijjé. Mare fuar loi juda gorí félaiye, fuare mar loi juda gorí félaiye, bafore beçir loi juda gorí félaiye. Endilla zulum gorí baade sára duniyar mazé háni háni Cinare hoóde Cina no fune. Aijja lasor mazé Allaye ottú Cinare gobza ziyottor mazé nazel goijjé. Cinaye yá buzér. Duniyar mazé zedún januar asé, gú baade beggún Cinaye há. Cinattú biyaram noóile hattú óibo, Cinattú bac no roile hattú uçíbo, Cinar dóilla hosara koum duniyar mazé asé né, Cinar foti zetará asé tará hoi faribá. Yá Cinar decóttu sára duniyar manúic zargói de, Cina uddúa zargói nizor dec sári. Yá Koriyanor uore dec, Koriyanor beci decor mazé korona vairas ibá fara giyé hoódde. Dinor mazé házar házar morer, hoto házar biyaram loi tottore tottore mori zargói. Cinar uore endilla gozob foijjé de, gozob ibá Bormar uore aiccé buli hoódde buna zar. Iín beggún aiccé de Ruáinggare Cinaye zulum gorar zoriya, Bormar military de, e Mogor akra bedamar zoriya, ar asé de Uiguror mazé, e bekusur Ruáingga, e Uiguror musolmanore zulum gorar zoriya Allar ottú ibá hór adde zor, Allar ottú ibá boro uggwá, ibá mosiyot tará diyé de. Buijjó né yá, dua goró Allaye en fare diriya. Ó Ruáingga baf báiyain ókkol, ziín niki ebadot gorór, fañs wokto nuwaz fori, tahajjud nuwaz fori, ecrakor nuwaz fori magor, tuáñrar dua kobul óibo, tuáñra kessú magó, añára Ruáingga halot beci hóraf ói zargói din bodin. Allah baade añárar halot honikka bodolidde nái. Ar Allaye diyé de cókti, Allaye diyé de rasta, Allaye diyé de añárare Kuran, hádis, Allaye diyé de, hé? Order, Allar order, huzuror tore tore giyé mozin zodi añára zai de ó, noóile añára notija foóñsi faijjum, incállah. Noóile añára becittú beci cóhid óiyum. Yían báfo goi. Maincór acá ói táiba, maincé tuáñrare bát nodibó báiyain ókkol. Buijjó né? Nizor acá nize goró. Aijja yían hoiyóre añí bondó gorí félaiyi ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.